מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף כ"ד עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף כ"ד עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, דמות צורות לבנה היו לו לרבן גמליאל. רבן גמליאל פלעגט האבן ביי זיך אינדערהיים מאדעלס פון די לבנה, בטבלא ובכותל בעלייתו. אויבן אין זיין עטיק אויפן וואנט איז געהאנגן דארטן די מאדעלס פון די לבנה. שבהן מראה את ההדיוטות, ואומר הכזה ראית או כזה. פלעגט ער אריינרופן די עדים, און זיי קומען, מיר ווילן זאגן עדות מיר האבן געזען די נייע לבנה. זיי זענען נישט קיין עקספערטס, זיי פארשטייען נישט די לבנה אזוי אזוי, יא מיר האבן געזען די לבנה, מיר ווילן קומען זאגן עדות. נעמט ער זיי ארויף און ער ווייזט עס צו זיי, און ער פרעגט זיי, הכזה ראית או כזה, וויאזוי האסטו געזען די לבנה, זיי מסביר. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי שרי, איז דאס בכלל מותר? מעג איך האבן א מאדעל פון א לבנה? מעג איך מאכן אזא זאך? והכתיב אין פסוק שטייט לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב לא תעשו לכם, לכאורה זאגט מיר די פסוק אז וואס לא תעשון כדמות שמשי, זאלסט נישט מאכן א דמות פון מיינע משמשים, וויאזוי קען ער גיין מאכן א מאדעל פון א לבנה? דאס איז דאך אוודאי א משמש פון באשעפער, און לכאורה טאר איך נישט טון אזא זאך. איז וויאזוי קומט רבן גמליאל, וואס ער איז געווען די נשיא, ער איז געווען די מנהיג פון כלל ישראל, וויל ער גיין ווייזן פאר די עדים אזא זאך, גייט ער טון אזא סארט זאך? אמר אביי, זאגט אביי, לא אסרה תורה אלא שמשים שאפשר לעשותן כמותן. די איסור וואס די תורה זאגט מיר, איז אז איך מאך א רעפליקעט, דאס הייסט איך מאך עס אינגאנצן נאך, די סייז, אלעס שטימט, אזא זאך טאר איך נישט טון, איז קען איך נעמען א לבנה און איך קען עס ריכטיג איבערמאכן אקארדינג טו סייז, ביסטו גערעכט דעמאלטס איז טאקע דא אן איסור. אבער דא אזא קליינע זאך וואס ליגט ביי מיך אינדערהיים, דאס איז נישט דא קיין שום איסור, דאס קענסטו מאכן. כדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, לא יעשה אדם בית תבנית היכל, א מענטש זאל נישט מאכן קיין הויז, א תבנית, א מאדעל פון די היכל, אכסדרה, תבנית אולם, חצר, כנגד עזרה, שלחן, כנגד שלחן, מנורה, כנגד מנורה. דאס הייסט גיי נישט איבערמאכן כלים פון די בית המקדש, גיי נישט איבערמאכן די עזרה, גיי נישט איבערמאכן דעם היכל, ריכטיג איבערמאכן אקארדינג טו סייז דאס קענסטו נישט מאכן. וואס יא, אבל עושה וואס דו קענסט יא טון איז, של חמש, של חמשה, ושל ששה, ושל שמונה. אז דו ווילסט לאמיר זאגן מאכן א מנורה, מאך עס פון פינף לעכט, מאך עס פון זעקס לעכט, מאך עס פון אכט לעכט, אבער מאכן זיבן אזוי ווי עס איז געווען אין בית המקדש דאס טארסטו נישט מאכן. פארוואס? ווייל גיין מאכן א פונקטליכע רעפליקע דאס מעגסטו נישט מאכן. אבער ווילאנג דו מאכסט א שינוי, צו דו מאכסט נאר זעקס לעכט, אדער דו מאכסט מער, דו מאכסט אכט לעכט, אויף דעם איז נישט געזאגט קיין איסור, און דאס געזונטהייט קענסטו מאכן. ער לייגט דערצו, ושל שבעה לא יעשה אפילו של שאר מיני מתכות. איך וואלט קען מיינען, די מנורה איז דאך געווען פון גאלד. אויב אזוי, אז איך וועל מאכן א מנורה, על איך מיר מאכן א מנורה, כ'וועל עס מאכן פונקטליך ווי עס איז געווען אין בית המקדש, מיט זיבן, נאר וואס, כ'וועל עס נישט מאכן פון גאלד, כ'וועל עס מאכן פון מעטאל, און אויב אזוי איז דאס נישט די זעלבע זאך קען איך עס מאכן. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, ושל שבעה לא יעשה אפילו של שאר מיני מתכות. פארוואס? ווייל אין בית המקדש באמת איז אויך געווען כשר, און בעצם ווען דו קענסט מאכן די מנורה, עסט עס קענען מאכן פון שאר מיני מתכות אויכעט. ווי איך לערן עס פונעם פסוק וואס די תורה זאגט אונז, ועשית מנורת זהב טהור מקשה תעשה, איז דאס א כלל ופרט וכלל, לערן איך פון דעם אז די זהב טהור מיינט נישט דווקא צו זאגן זהב טהור, נאר עס קען זיין שאר מיני מתכות אויכעט. איז פאר דעם ווארנט אונז די ברייתא אז דו ווילסט איבערמאכן די מנורה, אז דו ווילסט מאכן מער, ווילסט מאכן ווייניגער, געזונטערהייט. אבער גיי מאך פון זיבן, און אפילו שאר מיני מתכות, זאלסטו וויסן דאס איז אסור. רבי יוסי בר יהודה אומר, ער לייגט צו און ער זאגט, אף של עץ לא יעשה, זאלסטו וויסן אז עץ איז אויכעט אן איסור, נישט נאר מתכות, נאר עץ איז אויכעט אן איסור, ווייל ער לערנט אביסל אנדערשט, ער לערנט עס אלס ריבוי מיט מיעוט, ועשית מנורת איז א ריבוי, זהב טהור איז א מיעוט, און די איינציגסטע זאך וואס ער לערנט ס'קומט ממעט זיין איז פון חרס. אבער מה שאין כן איך וויל מאכן א מנורה אין בית המקדש פון האלץ, האלט ער קענסטו מאכן. אויב אזוי ווען דו קומסט דא מאכן א נייע מנורה, און דו ווילסט עס מאכן מיט זיבן, זאלסטו וויסן פון האלץ מעגסטו עס אויך נישט מאכן, ווייל בעצם בית המקדש איז געווען כשר. און ער זאגט, זאלסטו וויסן, ס'איז געווען א מנורה וואס איז געווען פון האלץ, כדרך שעשו מלכי בית חשמונאי, די מלכות בית חשמונאי אין בית שני, זיי האבן געמאכט א מנורה פון האלץ. זעסטו דאך אז ס'איז דא אזא מושג, אויב אזוי ווען דו ווילסט גיין נאכמאכן א מנורה, און דו גייסט עס מאכן פון האלץ, זאגט רבי יוסי בר יהודה, זאלסטו וויסן אויף דעם איז אויך דא אן איסור. אמרו לו, זאגן אים חכמים, משם ראיה. דו מאכסט א טעות, דו זאגסט ווייל דארטן דו זעסט ס'איז געווען אזא מושג, ס'איז געווען א מנורה וואס איז געווען פון האלץ אין די צייט פון די חשמונאים, זאג איך דיר ניין ניין ניין, דו מאכסט א טעות, משם ראיה, שפודין של ברזל היו, די מנורה וואס זיי האבן געהאט דארטן איז געווען שטעקענעס פון ברזל, ס'איז נישט געווען אזוי שיין, ס'האט נישט געהאט כפתוריה, פרחיה, גביעיה, דאס האט אלעס געפעלט, אבער וואס ס'איז געווען, ס'איז געווען א מנורה פון מעטאל, נישט פון האלץ ווי דו ווילסט זאגן. נאר וחיפם מ'האט עס איבערגעצויגן בבעץ, מיט א מאטעריאל וואס איז בעץ, עפעס א סארט מתכות, איז פאר דעם ס'האט אויסגעזען ווי האלץ, אבער זאלסטו וויסן, גיין ברענגען א ראיה פון יענע מנורה אז ס'איז טאקע געווען, דאס איז נישט אמת, די מנורה וואס די חשמונאים האבן געהאט איז געמאכט געווארן פון מעטאל, נאר וואס וחיפם בבעץ, האט עס אויסגעזען אזוי ווי האלץ, אבער קיין האלץ איז עס נישט געווען. און זאגט ער העשירו עשאום של כסף, למעשה זיי האבן צוריק גענומען די בית המקדש, מיט די צייט זענען זיי צוריק רייך געווארן, האבן זיי איבערגעמאכט די מנורה א זילבערנע מנורה, חזרו והעשירו, שפעטער זענען זיי ווייטער רייכער געווארן, עשאום של זהב, האבן זיי געמאכט נאכאמאל א פרישע מנורה, און מען האט עס געמאכט פון גאלד. זעה איך פון דא אז בעצם גיין מאכן א מאדעל איז נישט קיין שום פראבלעם, ווי לאנג ס'איז נישט א ריכטיגע רעפליקעט. פארשטייט זיך גיין מאכן די לבנה אויפן ריכטיגע סייז קען איך דאך נישט, אויב אזוי ווען ער האט געמאכט א ער האט געמאכט ביי זיך אינדערהיים א לבנה איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, איז דאס בכלל נישט קיין קשיא אויף רבן גמליאל, און גוט האט ער געטון. פרעגט די גמרא איין מינוט, ושמשין שאי אפשר לעשותן כמותן מי שרי? דו קומסט מיר יעצט מחדש זיין אז אויב ס'איז געווען א משמש וואס אי אפשר לעשותן כמותן, דאס הייסט די סייז איז צו גרויס איך קען עס נישט מאכן, דאס איז מותר. איז דאס אמת? מי שרי? והתניא, מיר האבן געלערנט א ברייתא, די ברייתא נעמט דעם פסוק, לא תעשון אתי, ער זאגט די ברייתא טייטשט עס אזוי, לא תעשון כדמות שמשי המשמשין לפני במרום, די ברייתא טייטשט עס זייער קלאר, זאלסטו וויסן, ס'דא א איסור צו גיין מאכן א זאך וואס משמשים לפני במרום, לכאורה, אין דעם ליגט די לבנה אויכעט, און זעסטו דאך פון דא קלאר אז ס'דא א איסור מ'זאל מאכן א לבנה. איז רעד איך דא נישט פון סייז, ווייל אוודאי קען נישט קומען די ברייתא זאגן, דו מעגסט נישט מאכן קיין פלאנעט, פארשטייט זיך קען עס נישט מאכן, איך מעג נישט מאכן קיין זון, און אוודאי קען איך עס נישט מאכן, וויאזוי קען איך עס נאכמאכן אין סייז? אלא מאי זעהסטו דאך פון דער ברייתא אז נישט קיין חילוק ווי גרויס אדער ווי קליין ס'איז, ווילאנג ס'איז שמשי המשמשין לפני במרום איז עס אסור. אמר אביי, זאגט אביי ניין, לא אסרה תורה אלא דמות ארבעה פנים, בהדי הדדי. ווען די ברייתא, די ברייתא רעדט נישט פון קיין לבנה, די ברייתא פון דארטן וועסט מאכן א לבנה געזונטהייט קענסטו מאכן. וואס די ברייתא רעדט איז, צו מאכן א ארבעה פנים, מאכן א דמות, א גוף, וואס האט אויף דעם פיר פענעמער, דאס האט עפעס א דין, ס'זעט אויס ווי די מלאכים, אזא זאך דאס קענסטו נישט מאכן. די דמות ארבעה פנים, וואס די ארבעה פנים געווען אדם, אריה, שור מיט נשר, דאס מעגסטו נישט מאכן. דאס לייגן אויף איין גוף, דאס איז סימבאליזירט די מלאך, די שרפים, דאס מעגסטו נישט מאכן. אבער א לבנה, געזונטהייט קענסטו מאכן, דו קענסט עס דאך נישט מאכן טו סייז, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו דאס מאכן. פרעגט די גמרא אקעי, אלא מעתה פרצוף אדם לחודיה תשתרי, דאס הייסט אויב אזוי, סתם מאכן א מענטש אליינס, די גוף מיט פיר קעפ אויף דעם, דאס קען איך נישט מאכן, אבער פרצוף אדם לחודיה, לכאורה דאס תשתרי, דאס מעג איך יא טון. וועל איך דיר ווייטער פרעגן, אלמה תניא כל הפרצופות מותרין חוץ מפרצוף אדם, לכאורה די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר, כל הפרצופים מותרים חוץ מפרצוף אדם, אבער א גוף פון א מענטש די פרצוף פון א מענטש, דאס מעג איך נישט מאכן. און לכאורה דו האסט מיר געזאגט יא, די איינציגסטע פראבלעם איז צו מאכן א גוף מיט די פיר קעפ, אבער איינס לכאורה איז יא מותר, דא זעה איך דאך קלאר אז נישט. אמר רב הונא בריה דרב אידי, זאגט רב הונא בריה דרב אידי, מפירקיה דאביי שמיע לי, איך בין געווען ביי א שיעור פון אביי, און דארטן האב איך דא עפעס א ראיה, ער האט עס מסביר געווען, און איך וועל דיר קלאר זאגן וואס ער מיינט. ווען דער פסוק זאגט אונז לא תעשון אתי, זאגט דער פסוק אויך לא תעשון אותי, דער אייבערשטער זאגט מאך מיך נישט. דאס מיינט צו זאגן, דער מענטש איז דאך באשאפן געווארן בצלם אלקים, בעצם א מענטש, די פרצוף פון א מענטש, סימבאליזירט דעם אייבערשטן, ווי מען קען עס נאר זאגן כביכול, דאס מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער זעט אויס ווי א מענטש, קען מען נישט זאגן, נאר דער פסוק זאגט אונז דאך, בצלם אלקים ברא אותם, איז אויב אזוי זאגט מיר דער פסוק, די ווארט אתי שטייט דאך נישט מיט פינטלעך, איז טייטש איך דיר אויס לא תעשון אתי מיינט לא תעשון אותי, איז פאר דעם איז דא א נייע איסור, איך זאל מאכן א מענטש קען איך אויך נישט טון, איז האבן מיר אזוי, צו גיין מאכן א רעפליקעט אויף א ריכטיגע סייז, דאס איז אסור, צו גיין מאכן א גוף מיט די פיר קעפ, דאס איז אויכעט אסור. פרצוף אדם איז אויכעט אסור. אבער גיי מאכן א לבנה? געזונטהייט, ווילסטו מאכן קענסטו מאכן. ווילאנג דו גייסט נישט מאכן אויפן ריכטיגע סייז, געזונטהייט קענסטו עס מאכן. אויף דעם פרעגט די גמרא ושאר שמשים מי שרי, איז דאס טאקע אמת? דאס הייסט שאר שמשים קען איך יעצט מאכן? איך קען מאכן א זון, איך קען מאכן א לבנה, איך קען אלעס מאכן? והתניא מיר האבן דאך געלערנט לא תעשון אתי, לא תעשון כדמות שמשי המשמשים לפני במרום, זאלסט נישט נאכמאכן איינע פון מיינע דינערס וואס משמשים לפני במרום, און איך וועל דיר געבן א משל, כגון אופנים, ושרפים, וחיות הקודש, און מלאכי השרת. דאס הייסט, ס'איז דא זאכן וואס איך קען עס נישט נאכמאכן, און לכאורה אין דעם ליגט די לבנה אויכעט, און לכאורה אויב אזוי ווייטער פרעג איך אויף רבן גמליאל, אז דא שטייט קלאר אז לא תעשון כדמות שמשי המשמשים לפני במרום, לכאורה ליגט אין דעם אויך די לבנה, און אויב אזוי קען איך דאס נישט מאכן, איז וויאזוי קען רבן גמליאל גיין מאכן א לבנה? אמר אביי, זאגט אביי, ניין, לא אסרה תורה אלא שמשין שבמדור העליון. ווען די ברייתא זאגט מיר אז דא א איסור, אוודאי דא א איסור, אבער דאס איז נאר געזאגט געווארן אויף מדור עליון, אלעס דא זיבן רקיעים, דאס זאכן אין זיבטן הימל, די זאכן זענען אסור. וואס מיינט דאס? כגון אופנים, שרפים, חיות הקודש, מלאכי השרת. אבער גיין מאכן א לבנה וואס זי איז אונטן, דאס ליגט נישט אין די זיבטע רקיע, נאר ס'איז ערגעץ דא, דאס געזונטערהייט, דאס קענסטו גיין מאכן. אויף דעם פרעגט די גמרא, ושבמדור התחתון מי שרי? דאס הייסט, די זאכן וואס ליגן דא אינעם צווייטן הימל, די לבנה, דאס מעג איך יא טון? דאס שטימט דאך אויך נישט. והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, אשר בשמים, אין פסוק שטייט אז זאלסטו וויסן אז לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמים, לערן איך פון דעם לרבות חמה ולבנה כוכבים ומזלות, ממעל, אין פסוק שטייט ווייטער ממעל, לרבות מלאכי השרת, זיי קען איך אויך נישט מאכן. אבער זעה איך דאך קלאר, פון דעם ווארט וואס איז געשטאנען אשר בשמים, לערן איך פון דעם די לבנה אויכעט. אויב אזוי זעה איך דאך אז א לבנה האט אויך אן איסור, איך מעג נישט מאכן קיין לבנה, און דא שטייט נאך זייער קלאר אז איך מעג עס נישט מאכן. אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער צוריק רבן גמליאל וויאזוי קענסטו גיין מאכן א לבנה, ווען לכאורה דא שטייט קלאר לרבות חמה ולבנה. זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין קשיא, כי תניא ההיא לעובדם, די ברייתא מיינט נישט צו זאגן דו מעגסט נישט מאכן, אוודאי קענסטו מאכן, ווילאנג ס'איז נישט ריכטיגע סייז קענסטו מאכן, כי תניא ההיא לעובדם, אז איך גיי מאכן א זאך כדי דאס צו באדינען, איך גיי דאס מאכן מיין עבודה זרה, אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם איסור, און דאס איז וואס די ברייתא מיינט, אבער מען רעדט נישט דארטן בכלל סתם אז איך וויל מאכן סתם א לבנה, איך וויל עס מאכן דא צו ווייזן די עדים, איך וויל עס מאכן לדבר מצוה, געזונטהייט קענסטו דאס טון. אויב אזוי ווייטער, נישט קיין שום פראבלעם מיט רבן גמליאל, ער האט דאך נישט געמיינט צו מאכן לעובדם, אויב אזוי נישט קיין פראבלעם האט ער עס געמעגט מאכן. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי לעובדם אפילו אפילו שלשול קטן נמי, אויב קומסטו עס דא מאכן, און דו מאכסט עס טאקע צו דינען, אויף דעם דארף איך האבן א פסוק, אשר בשמים זאלסטו וויסן, איך טאר נישט מאכן חמה לבנה כוכבים מזלות, די ווייטער די פסוק ממעל, לרבות מלאכי השרת, איך מעג עס נישט טון, פארוואס ווייל איך וויל עס דינען? איין מינוט, אויף דעם אפילו שלשול קטן, אפילו א קליינע ווערמל אז איך גיי עס מאכן, כדי איך זאל עס קענען דינען, איז דאך דא אוודאי אן איסור אויף דעם, אויב אזוי וואס קומסטו מיר דא אויפברענגען עפעס א מורא'דיגע משלים, לבנה, כוכבים, וואס? שלשול קטן, א קליינע ווערמל גייסטו מאכן, איז דא אן איסור אויף דעם? זאגט די גמרא ביסטו גערעכט אין הכי נמי. דתניא אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט אשר בארץ, די פסוק זאגט אונז ווייטער אשר בארץ, לרבות הרים וגבעות, ימים, נהרות, אפיקים, וואס זענען נחלים, וגאיות, דאס זענען אן עמק. מתחת, די פסוק זאגט אונז ווייטער מתחת, לרבות שלשול קטן. אז דו מאכסט א זאך וואס דו ווילסט גיין באדינען, זאלסטו וויסן, איז אפילו שלשול קטן טאקע אסור. און דאס רעדט טאקע דער פסוק. דער פסוק קומט צו זאגן אשר בשמים, חמה לבנה כוכבים מזלות, ממעל, מלאכי השרת, אשר בארץ הרים גבעות, ימים נהרות אפיקים גאות. מתחת שלשול קטן. אז דו מאכסט א זאך און דו ווילסט עס גיין דינען, אוודאי איז דא אן איסור אויף דעם, און דאס מעגסטו קיין שום אופן נישט מאכן. אבער ווייטער, סתם מאכן א זאך לדבר מצוה, אזוי ווי רבן גמליאל האט עס געמאכט, צו קענען ווייזן פאר די עדים, זיי זאלן קענען מקדש זיין דעם חודש דורך דעם, אוודאי דאס מעג איך יא טון. אויף דעם פרעגט די גמרא, דאס איז אמת? ואעשיה גרידתא מי שריא? סתם מאכן? אז איך וויל יעצט סתם מאכן א לבנה אן א דינין, אן א ריכטיגע סייז מעג איך דאס טאקע טון? והתניא מיר האבן געלערנט, די ברייתא זאגט אונז, לא תעשון אתי, טייטש איך דעם פסוק לא תעשון כדמות שמשי, המשמשים לפני, דו זאלסט נישט מאכן אזוי ווי איינער פון מיינע באדינערס, כגון, איך וועל דיר יעצט געבן משלים, חמה, ולבנה, כוכבים ומזלות. שטייט דא זייער קלאר די ווארט לבנה. זעה איך דאך אז וואס? אז א לבנה האט אויך אן איסור צו מאכן. איז פרעג איך דיך ווייטער רבן גמליאל, ווי קענסטו מיר קומען און גיין מאכן דא א לבנה? איך פארשטיי דו ווילסט עס ווייזן פאר דיינע עדים, איך פארשטיי דו דארפסט עס מאכן כדי מ'זאל קענען מקדש זיין דעם חודש, אבער די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, לא תעשון אתי, לא תעשון כדמות שמשי המשמשים לפני, און די משל איז, כגון חמה, ולבנה, כוכבים ומזלות, שטייט זייער קלאר דעם ווארט לבנה, אויב אזוי לכאורה פרעג איך דיר רבן גמליאל, ווי גייסטו נעמען און דו גייסט דא מאכן א לבנה כדי צו ווייזן פאר דיינע עדים, לכאורה איז דא א איסור אויף דעם, אפילו עס איז נישט ריכטיגע סייז, אפילו דו קומסט עס נישט באדינען, זאגט מיר די ברייתא עס איז דא א איסור אין דעם. אויב אזוי לכאורה דארף איך יעצט פארשטיין שיטת רבן גמליאל. ענטפערט די גמרא שאני רבן גמליאל דאחרים עשו לו, ביסטו גערעכט, איך זאל אליינס מאכן אזא זאך איז טאקע אסור, אזוי ווי די ברייתא זאגט אונז, נאר וואס שאני רבן גמליאל דאחרים עשו לו, ס'איז געווען א דבר מצוה און גוים האבן עס געמאכט, אזא זאך דאס איז יא מותר, אז איך גיי מאכן סתם אזוי און איך גיי עס אליינס מאכן, דאס איז אסור, דא געווען א גוי האט עס געמאכט, ס'איז געווען לדבר מצוה, אזא זאך האט ער געמעגט האלטן. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? והא רב יהודה דאחרים עשו לו, רב יהודה האט געהאט א רינגל וואס אחרים עשו לו, ווייטער גוים האבן עס געמאכט, ואמר ליה שמואל לרב יהודה, שמואל האט געזאגט צו רב יהודה, די רינגל וואס דו האסט אויפן האנט, ס'דא א צורת אדם אויף דעם, ס'איז א פראבלעם, מ'וועט דיך קומען חושד זיין. זאגט ער צו רב יהודה, שיננא דו שארפער, סמאי עינא דידן, מאך בלינד א אויג פון דעם רינגל, דאס הייסט, האסטו א אויג, קראץ עס אויס, עס זאל נישט זיין קיין ריכטיגע דמות פון א מענטש, מ'וועט דיך קומען חושד זיין, דו טארסט נישט האבן אזא זאך, ס'איז א דמות פון א מענטש, ס'איז א פראבלעם. איז אויב אזוי זעה איך דאך פון דארטן אז אפילו עס איז געווען אחרים, אנדערע האבן עס אים געמאכט, די גוים האבן עס געמאכט, נאך אלץ האט שמואל אים געזאגט, ס'איז א פראבלעם, טארסט נישט האבן אזא זאך, דארפסט עפעס דא קאלע מאכן. אויב אזוי ווייטער א קשיא אויף רבן גמליאל, איך פארשטיי אז די גוי האט עס געמאכט, אבער למעשה האסטו א גאנצע לבנה, אויב אזוי האב איך דאך א פראבלעם. ענטפערט די גמרא, התם חותמו בולט הוה, ומשום חשדא. זאגט ער אזא חידוש, ווען איז עס א פראבלעם ווען איך קען דיך חושד זיין אז דאס איז פאר עבודה זרה, און פאר עבודה זרה איז דאס נאר געווען אויב ס'האט בולט געווען, ס'האט ארויסגעשטעקט, א זאך וואס שטעקט ארויס, מ'קען עס פילן, גייסטו מיט דיין פינגער עס עס פילן, דאס האט מען חושד געווען, אה, אפשר איז פאר עבודה זרה, פאר דעם האט אים שמואל געזאגט געב אכטונג, זאלסט פטור ווערן דערפון, מאך עס קאלע, געב א קראץ אריין אין דעם, ווייל מ'וועט דיך חושד זיין פאר עבודה זרה. כדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, טבעת חותמו בולט, אז דו האסט א רינגל וואס דא אויף דעם א צורת אדם, אויב ס'איז חותמו בולט, ס'שטעקט ארויס, אסור להניחה, איך מעג עס נישט האלטן אויפן האנט, מ'וועט דיך חושד זיין פאר עבודה זרה, אבער מותר לחתום בה, מ'האט גענוצט אביסל וואקס, מ'האט אריינגעקוועטשט אין דעם, דאס איז געווען זיין חותם, דאס האט מען יא געמעגט מאכן, ווייל איינמאל דו גייסט מאכן מיט וואקס, וועסט נעמען א רינגל וועסט אריינקוועטשן מיט דעם, עט עס אריינגיין די פארם פון וואס דו האסט אויפן רינגל, פארקערט גייט אריין, איטס דענטעד אין אריין צו די וואקס. אבער אויב ס'איז פארקערט, חותמו שוקע, אויב ס'איז געווען א אריינגעקריצטן רינגל, דאס הייסט ווען איך וועל יעצט מאכן א זיגל מיט דעם, על איך אריבערגיין אויפן וואקס עט אלעס ארויסשטעקן, איז מותר להניחה אזא רינגל מעגסטו אנטון, ווי ווייטער ווייל די גאנצע חשש פאר עבודה זרה איז נאר געווען אויב ס'האט ארויסגעשטעקט, אבער אויב ס'גייט אויף אריין, ס'איז אריינגעקריצט נישט דא קיין פראבלעם פון עבודה זרה, אבער ואסור לחתום בה, אבער גיין חתמ'נען, דאס קען איך נישט. ווייל די מינוט וואס איך חתמ'ע, פילט זיך דאך די וועקס כאילו ס'שטעקט ארויס, האב איך ווייטער דא א פראבלעם, א חשש עבודה זרה, איז פארדעם אזא זאך איז אסור. פרעגט די גמרא, ומי חיישינן לחשדא? בין איך עפעס חושד פאר חשדא? דארף איך עפעס מורא האבן פון דעם? והא ההוא בית כנישתא, ס'איז געווען די גרויסע בית מדרש, דשב ויתיב, וואס האט געהייסן שב ויתיב, ס'איז געווען די שטאט בנהרדעא, אדער רש"י ברענגט נאך א פשט, מ'האט זיך געברענגט די שטיינער פון ארץ ישראל, מ'האט איבערגעבויט דעם בית המדרש דארטן אין נהרדעא, די שכינה האט אייביג שורה געווען דארטן, די בית מדרש איז געווען דארטן, דהוה ביה אנדרטא, ס'איז געווען דארטן א דמות, א פסל פונעם קעניג. והוה עיילי רב, רב האט געדאווענט דארטן, ושמואל, ואבוה דשמואל, ולוי, ומצלו התם, די אלע גדולי הדור זיי האבן אלע דארטן געדאווענט, און זעסט דאך, מען האט נישט געהאט קיין פראבלעם, א ריכטיגע פסל שטייט דא, אויב אזוי וואלט מען געדארפט מורא האבן, א חשש, און ניין למעשה מען האט אלע געדאווענט דארטן, ומצלו התם ולא חיישינן לחשדא, מען האט נישט מורא געהאט פון חשש עבודה זרה. איז קומסטו מיר דא זאגן א קליינע רינגל, סא יא איך פארשטיי עס איז אויסגעקראצט, זאל איך זאגן אויף דעם איך בין חושד אויף עבודה זרה? זאגט די גמרא יא, רבים שאני, אז איך האב א רינגל, צו רב יהודה האט געהאט א רינגל דאס איז א פראבלעם, א גרויסע בית מדרש אלע קומען אריין, רבים שאני, דא האב איך נישט מורא, וואס איך גיי מיך בוקן צו א פסל, א ריזיגע רבים דא, אויף דעם דארף איך נישט מורא האבן. א פריוואטע מענטש האט אזא זאך, און דאס איז געווען די שטייגער וואס מען געדינט עבודה זרה, דעמאלטס איז טאקע יא א פראבלעם. פרעגט די גמרא אויב אזוי, והא רבן גמליאל יחיד הוא? אויב אזוי איז דאך זייער שווער יעצט, רבן גמליאל איז דאך א יחיד, ער האט געהאט א אויסגעקראצטע זאך, ער האט געהאט א טרי די מאדעל לאמיר עס רופן פון א לבנה, אויב אזוי וואלט איך דאך געדארפט מורא האבן, יעדע זאך וואס שטעקט ארויס, יעדע זאך וואס איז א זאך וואס איך קען אנרירן, איז דאך א פראבלעם, אויב אזוי זאל דאך דא זיין א פראבלעם פון עבודה זרה, וויאזוי מעג ער עס האבן ביי זיך אינדערהיים? פארקערט יעצט מאכסטו מיר ערשט גאר א פראבלעם. ענטפערט די גמרא, ניין, כיוון דנשיא הוא, וויבאלד ער איז נשיא, שכיחי רבים גביה, האט זיך געדרייט ביי אים א רבים, איז ממילא דאס ווייטער אזוי ווי א פאבליק פלאץ, דארף איך נישט מורא האבן פון עבודה זרה. ואיבעית אימא אז דו ווילסט זאל איך דיר ענטפערן, דפרקים הוו, ס'איז געווען א זאך וואס מ'האט צענומען, ס'איז נישט געווען א לבנה וואס איז געווען א גאנצע זאך, ס'איז געווען די פרקים, ס'איז געווען שטיקלעך, ווען מ'האט געדארפט האט מען עס צוזאמגעלייגט אזוי האלבוועגס און מ'האט געקענט זען א לבנה דערפון, אבער נישט אז דאס איז געווען טאקע א צורה, א דמות פון א לבנה, וואס מ'האט געדארפט חושד זיין, אה, א עבודה זרה, דאס האט מען נישט געדארפט מורא האבן. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר זאגן להתלמד עבד, ער האט זיך נאר געמאכט זיך אויסצולערנען, והכתיב לא תלמד לעשות, אזוי ווי שטייט אין פסוק, איך מעג נישט גיין לערנען, וואס די גוים טוהן קען איך זיך נישט אויסלערנען, איך קען נישט לערנען זייער כישוף, איך טאר עס נישט לערנען. אבל אתה לומד להבין ולהורות, וואס איך מעג יא טוהן אויב איך דארף עס האבן צו לערנען און וויסן וואס נישט צו טוהן, דאס מעגסטו יא טוהן. דא איז אויך געווען אזא בחינה, איך האב געדארפט עס האבן כדי זיך צו לערנען, נישט ווייל איך וויל עס האבן, איך דארף עס האבן זיך צו לערנען, אויף אזא זאך איז מותר, פאר דעם האט טאקע רבן גמליאל געקענט האלטן ביי זיך אזא סארט לבנה.